Calia lah Bu Ida, tetangga kita tuh tiok hari kadenya rami. Pakai dukunnya ndak? Iya, oh, pakai dukunnya tuh paralu iri jo rasa ki urang awak punyo takaranyo surang ko bansai nan kadatang ditanam padi tumbuh ilalang. Paralu iri jo rasa ki urang bersyukur sajo apa nan dimakan ko bansai hidup nan kadatang di tarana ayam abih de musang. Bismillah, mohon ka Tuhan bukakan sador rezeki biar hidup kita berubah untuk anak job ini. Tuhan biar tahu ampunan kita butuh akan bukan nan kita inginkan. Banyak sedekah biar lancar rezeki. Paralu iri jo rasa ki urang awak punyo